Semana ida ona Robeli Nakroma labele halo operasaun tanba odamatan aat. Prezidente Autoridade Portu Dili, Feliciano da Costa Correia hateten, durante semana ida ona ró Berlin Nakroma labele halo operasaun tuir oráriu normál, tanba odamatan ró refere hetan estragus husi laloran tasi durante hala'o operasaun bá mai RAEOA no Ataúro. Ró ahi Berlin Nakroma ne'ebé maka iha hanesan ohin ita akresenta katak nia semana ida konta aban hanesan ne'e, semana ida la halo operasaun tanba kondisaun fíziku balun ligadu ho dalan tama ba ró ninian ka ram door ne'ebé mak hetan estragus durante operasaun iha Oekusi no mós Ataúro. Ne'ebé públiku ita hotu-hotu akompaña mós katak kondisaun semana rua tolu liubá anin boot, laloran ondas, dala ruma korrente boot iha tasi laran boot, situasaun ne'e perturba tebes movimentus ró ahi nian wainhira nia atraka iha Portu Oekusi no mós Portu Ataúro, inklui Dili, halo movimentu ka movel nafatin ba nia ram door ne'e, entaun hetan estragus ne'ebé provizoriamente tékniku halo identifikasaun oinsá halo reparasaun para bele fila fali halo operasaun. Tuir oráriu, ró Berlin Nakroma halo operasaun Dili Oekusi semana ida dala rua, iha loron segunda no kinta, enkuantu Dili Ataúro iha loron sábadu. Adriano Verdial, Jaime dos Santos, GMN.